Head kaasmaalased, ma näen, siin on erinevaid inimesi erinevatest Eesti paikadest ja väga kaugelt. Olen näinud siin inimesi Võrumaalt. Teeme täna ühe suure aplausi kõigile neile, kes tulid väga kaugelt täna siia, et avaldada oma meelt, oma südant. Näen, siin ka on üks Võrumaa mees, kes hoiab kõrgel piiblit, mis on kõikide Euroopa väärtuste ja konstitutsioonide aluseks. Jumala sõna ütleb õpetussõnades 14. peatükis ja 34. salmis. Õiglus ülendab rahvast, aga patt on teotuseks rahva hõimudele. Õiglus ülendab Eesti rahvast, aga patt teotab Eesti hõimu ja ka Vene hõimu ja kõiki hõime, kes meie maal elavad. Ma olen täna siin sellepärast, et ma tahan anda tunnistust tõe poolt ja vale vastu. Ma armastan oma naist Hannat ja oma 4 last, Saarat, Benjamini, Johannest ja Naomit. Abielu on püha. Abielu on mõeldud mehe ja naise vahele. Seda kinnitab Jumala sõna ja terve mõistus. Kuna perekond ja abielu on seni põhiseaduse kaitse all, peab perekonna ümber defineerimise otsustama rahvas. Nii olulises ja põhjapanevas küsimuses rahvast mööda minna on kuritegelik ja reeturlik. Ma kutsun üles palvetama ja paastuma ja tegema omalt poolt kõik, et selline seadus nagu kooseluseadus pandaks rahva hääletusele. Ma olen üks nendest 45 000 inimesest, kes on andnud allkirja petitsioonile traditsioonilise perekonna kaitseks ja homoabielu seadustamise kattevarjuks loodud kooseluseaduse vastu. President Toomas Hendrik Ilves ütles, et tal on piinlik nende inimeste pärast, kes petitsioonile alla kirjutasid, andes mõista, et need väärtused, mis Eesti rahvast läbi aastatuhandete on siiani kandnud, pärinevad kiviajast. Minul isiklikult on piinlik, et president mõnitab ja alavääristab Eesti rahvast. Eesti ei vääri sellist presidenti. Eesti ei vääri peaministrit, valitsust ega ka Riigikogu, kes ei kuula rahvast. Ja nii nagu ma siin seisan ja teisiti ma ei saa, ma ei taha, et meie lapsed peaksid tulevikus koolides ja lasteaedades õppima, et mees ei olegi tegelikult mees ja naine ei olegi tegelikult naine. Mina ei taha elada Eestis, kus ühiskonna alusväärtused on keeratud pea peale, kus must on pööratud valgeks ja valge mustaks. Mina tahan elada Eestis, kus tõde valitseb ja vale vajub. Tänan tähelepanu eest.